Hunpha hong pia i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina le tang tawntung ta hen. Kal khat sung tawntung hong cing kem i Pasian bek tham lo in ah eite pen kikhawm un, kikhawm un a ci dingte lo, a kikhawm dingte hi hang. Halleluiah. Lai Siangtho sim un, sim un cihte lo, a sim dingte hi ngiat hi ve. Thu ngen ding, thu ngen ding ci a thu ngen dingte hi ngiat hi ve. Tua cianga tuni in ah hih mission nasepna sungah tettet cuahcuah i pauna pen tuni ciang Topa in hong kalsuanpih bek tham lo in ah mailam ah zong ama nasepna pen ngate in do nga, ngati thawng mi a cih pen aman hong nang sem dinga, tua hong sepna sungah ei teng pen citak taka i om ding bel thupi mahmah maw cih thu khat tua gen nuam ing ei. Tua hi leh tunin zong tha hong pia Sia Ben tungah zong lungdam ing ei maw. Zong kicing khin mahmah ta se leh tawmcik khat ken ka kiken sai ciangah tawmcik khat hong hanthotna hong nei kik, hong nei lai nuam ing cih gen nuam ing ei. Tuni in ah Luka lian 19 a neu 1 pan 10 hi hen la maw. Luka lian 19 a neu 1 pan 10 hi hen la, a hiang 10 sim ziau ni maw, nambat tang 10 maw. Hi mu le hi a sim nei, den ciang zo lai ta zong le maw. Khat, nih, thum. လူသားသည် ပျောက်သောသူတို့ကို ရှာ၍ ကယ်တင်အံ့သောငှာ ကြွလာသတည်းဟု ဇက္ဲကို မိန့်တော်မူ၏။ Zo lai tawh khat vei sim lai dem lai a. Aw, tua le phamawh kei maw. Hai le hih Lai Siangtho i sim tak ken Zo lai tawh sim pak ning maw. Bang hang hiam cih leh Mihing Tapa in a mangthang mite zong ding le a honkhia ding a a hong pai ahi hi, a ci hi. I simkhiat a kalmate tungah i tan ciat a dingin Topa'n thupha hong pia hen. Hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah a mangthang cih khat kammal khat om se maw taw. Tua hi leh hih a mangthang cih tak ciangin ah bang hanga mangthang ci mawk hiam? Pasian i muhna ah bangte a mangthang hi a, bangte a mangthang lo hiam cih khat gen suk nuam a ngei maw. Tua cianga mangthang cih takteh na khat peuh a thupi pian khat maw, gentehna i maipuakte ciang nangawn ahi zongin ah, i sumbung khat ahi zongin ah khat peuh a man tak ciangin ah bang ci hiam cih leh i muh mateng zong ngiat hi ve maw taw. Pasian in ah hih a mangthang a cih mawk pen bang hiam cih tak ciangin ah, amah in ah i nuntakna ding hih hong muapsuk ahi Jehovah a tet pen amah tawh nungta khawm den ding, amah tawh bangci le kalsuan khawm den ding hi napi in ah, hun khat ciangin ah tua Pasian tawh i kigamlatna hong tun takteh Pasian in ah ei pen a mangthang ci-a hong ciamteh ve. Tua a mangthang ci-a hong ciamteh tak ciang tua aman hih hong ciamteh pen bang hang hong zong kik mawk hiam cih takteh, aw, hih ka tanu ka tapate pen hih amau sungah ka guan nuntakna pen nak it lua mahmah ka hih teh ci-in ah tua hong zong kik hi ngiat ahi ve. Halleluiah. Tua hong zon kikna tungtawnin ah ei a muten, a sangten amah tawh kiho thei kik cia bangci, amah tawh a kimu hi ve. Halleluiah. Tua amah tawh i kimuh nai kei leh aman hong zongzong a, itna tawh hong zongzong, tuni ciangin ah tua zonna tawh ei pen hong kalsuanpih den in ah, a mute lah bangci thu khat panin ci lehang piangthak, gupkhiatna thu ngah, Pasian tapa za ngah, Jesu honpa gumpa a sang khempeuh pen Jesu tawh a kituak, Jesu tawh a kimu ih cianga Pasian in ah amah hong zonna pen bangci, a tapa tawh hong zong ngiat ei cia en, tu laitakin ah Jesu i san manin ah, Jesu honpa gumpa i san manin ah Jesu tawh a kimute hi hang a. Ahi mah ta se leh tuni-in ah khamuanna a nei nai lo hih lai munah a om teng zong pen Topa Jesu in, Pasian in ah Topa Jesu tungtawnin ah hong zong gige hi cih pen i nuntakna sungah thei ding hi hang a. Tua hong zonna pen en i lungsim kongkhak hong in ah bangci thei leng mu thei ding hiam cih tak ciangin ah i nuntakna sungah hih Pasian kammal i sungah tun theih nading, gupkhiatna thu i sungah tun theih nading, hell panin a tawntung nuntakna i ngah theih nading tua gupkhiatna thu pen a kigenna lampi ah, a kigenna biakinn ah, a kigenna crusade-te ah, ci zong maw taw, a kigenna tentante ah, Sunday school ahi bek zong na, camp ahi bek zong, tuate sungah ei na lutin na kalsuan hi leng Jesu a mu nai lote in zong muh lawh ding hi. Halleluiah. Tuni-in ah hong zong Jesu Pasian hi. Nang Jesu na mu nai hiam? I muh nai kei leh hong zong ni lo a, tua i muh ciangin amah tawh a kilawm ta dingin ah Topa'n ei hong deih hi. Thu khat panin ci leng, tawntung hell panin ah tawntung nuntakna i ngah theih ding Pasian in eite a itna tawh hong zong ngeungeu hi vaw. Halleluiah. Tua hi manin ah bang ci, tapa khat a neihsun hih leitungah hong pia ci mate, Johan a lian 3 a neu 16 ah. I se khet lo ah hong piak Jesu hangin ah i nuntakna ah tawntung hell panin ah i kipelh theih nading tua Jesu tawh tuni in ah a kituak kik dingin Pasian in hong zonna thu ahi hi. Tua hi manin ah tuni in ah bang ci ding, i nuntakna tua Jesu a mu nai lo i om leh tua Jesu tawh kimuh sawm ngiat dih hiang. Jesu a sang nai lo om khak zenzen. Aw, kei ka nuntakna bang hi mawk ahi a, tua Jesu zong sang nuam ta veng aw, mite in zong gengen a, ken zong sang nuam ta veng aw ci a lungsim kongkhakte hong a i nuntakna pen bang ci, Pasian kiangah zuan a i nuntak kei leh, bang ci ding a, ni khat ni ciangin ah an duh tui duh bang a, dang gilkial dangtak bang a i om hangin ah tua Pasian thu pen kiza thei nawn lo, kingai thei nawn lo ding hi manin ah hun hoih lai nite in ah Pasian thu lunggulh a, Pasian tawh i a nungta ngiat ding. Aw, hong zon pen hong muhsak ngiat ding in ah, a mu thei ngiat ding Topa in tuni in ah eite hong zong ngiat hi. Halleluiah. Tua hi manin ah hong zonna thu tawngtawn in ah ei bangci kalsuan ding hiam cih tawmcik khat en nuam ing. Khai leh tuni in ah den a i simkhia titi, bang hang hiam cih leh mihing Tapa in a mangthangte zong ding le honkhia dingin a hong pai hi hi. Mihing Tapa, Topa Jesu a mangthang hih leitungah maw, zong ding gum dingah hong pai hi. Ahi zong tu naitakin ah ei mahmah zong i lungsim sungah Jesu in Pa Gumpa i san nai kei leh a mangthang hi mawk i ciang a, mate, a mangthang hi mawk i ciang hih pen en a lian mahmah gupna thu pen thudon ngiat ding e. Maw taw, thudon ngiat ding in ah, aw, kei pen gupkhiatna thu sang nai kei vong aw, kician nai kei maw i cih leh pen bel, Pasian bang ci ding hia, ei mahmah zong lihla ding, hanciam ding, za ding, maw taw, tua bang man kan lehang i nuntakna pen Pasian hong lamthak ding a, ni khat ni ciang a piangthak Jesu in Pa Gumpa sang bek tham lo in ah, khamuanna a neite i hih nading pen Pasian hong deih lua hi cih pen hih Lai Siangtho sungah mu hi hang. Tua hi leh a tungah nam tang khatna a pai lehang, Topa Jesu pen Jericho khua ah hong pai maw taw. Jericho khua hong pai in ah, tua hong pai tak ciang bang ci hiam cih leh kua tawh, kua om hiam cih leh Zekhe a kici pa mah hi ve. Tua Zekhe a kici pa in ah bang ci hiam cih leh amah pen i theihtheihsa hi maw taw. Siahdongpipa a khawn maw taw. Tu le pa le a khawn mu ci mai ni maw. Tua a Lai Siangtho mihaupa ci ahi ve maw. Tua pa in ah Jesu hong pai cih a theih tak ciangin ci ahi ve maw taw. Amah pen sum mu sum nei ci mai ni. Ahi zongin ah Jesu hong pai tak ciangin ah aman bang ci hiam hih Lai Siangtho sungah a neu thumna bang ci hiam cih leh thu tuh di cih lu zuih ci ahi ve. Tua Jesu hong pai pen mu nuam ngiat. Halleluiah. Tuni in ah Jesu i san nop leh maw, i muh nop mahmah kul. I lungsim sungah bang ci ding a, ken zong sang nuam veng aw cih khat i neih thu, i muh bang ci ding a, i lungsim ah, bang ci ding a, nakpi taka san nopna, muh nopna lungsim zong i neih ding kisam ahi ve. Tua ciang a i khualam bang ci lehang gospel khawng kipai kei, mite in thu gengen ta leh pawlkhatte lampang a paipai mai, mu nuam kikeuh lo. A mu nuam teng pen tua gospel paina sungah, inn sungah a kivom takte, Pasian thu kigen takte bang ci, amau Pasian thu zate hong piangthak uh in ah, a pianthak uh tak ciang Pasian tawh na tonkhawm pah in ah, tua khuapang a lamdung ah a vakte sangin ah kal 50, kal 60 bang Pasian na tawisang mawk ahi ve. Halleluiah. Tua hi manin hih Lai Siangtho i tak ciangin ah Topa Pasian Jesu pen hih Zekhe a muh theih nading ah mu nuam ngiat ahih ciang bang ci, mite lah mu nuam mahmah napi in ama i nuntakna en ni ci lehang, a tuntomna hangin ah aman mu zo lo ahih ciang bang ci, a ngaihsutna tawh, ken hih ci om mawk lehang mu zo lo ding ka hih teh ci ngiat in bang ci, a mai-ah tai, mihonpi lak pan ah a mai-ah tai ngiat in ah bang ci, ei kam bang theithek tung ci maw, taphan pen tungah ka hi ci ngiat ahi ve. Topa Jesu tawh i kimuh nop leh i tut hikhek tawh kingah lo ding cihna hi ve. Ei lam pan zong i bang ci dia, i sepkhiat ding, sepkhiatna tawh gupkhiatna thu a kingah lo hangin ah i kantel ding, i nuntakpih theih ding, i kantel ding thu tampi tak a om ahi ve. Tua ciang bang ci, aman Jesu tawh kimu nuam ing ei ci ngiat in ah bang ci, a kimuh nop bek tham lo in ah, ken ka tun tawm ahih teh cih ngaihsun se lo in ah, hihte lakah kei taisuak ning in ah, mun khatah a sang zaw ah ka kalsuan kei leh cih ngaihsutna om ahi ve. Tua hi ciangah ken gupkhiatna thu sang nuam veng guai, hehpihna hangin ah gupkhiatna ka sang nuam i cih hangin ah, tua gupkhiatna thu kigenna khawng pai kei in ah, tua bang khawng za kei in ah, thudon kei leh a kisang ding tuan lo hi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah en a sang nai lote adingin ah thudon ngiat a pai a, i nuntakna sungah tua Jesu tawh bangci leng kimu thei ding ka hiam cih lungsim, maw taw, thalawpna, lungsim takpi tawh nuntakna tawh va zong lehang a mu ding hi hang. Halleluiah. Tua hi ciah bangci, hih Zekhei i nuntakna ah ama i hauhna pen a masa hi, thupi masa hi lo hi. A tumtomna pen a thupi masa hi lo hi. Maw, Jesu tawh a kimuh nopna lungsim a thupi masa hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Jesu tawh kimuh theihna lungsim a nei thei dingin Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Tua hi bangci, Jesu tawh kimu nuam, bangci amah tuntom, singkung kahto ci pak ni. Tua hi ciangah bangci, maw, a nuntak en suk pak lehang, a mai-ah tai ngiat, maw taw, om daldal se lo, hi setset. Kei ka tuntomna, ka hauhna, ka bangnate na piang zo kei, Jesu tawh kimu nuam, kimu zo kei ni ci a man ngaihsun hi pah lel kha dei maw. Tua ciah i nuntakna sung bang ciam cih leh, hauhna khawng, tuntomna khawng, hong nawngkaisak thei a tuamtuamte bang tawh i kipaikan den leh Jesu mu lo ding hi hang a. Tua panin ah ei pen zung khang hi, bangci dia, zung thot ngiat ding in ah, kei zong mu nuam veng aw cih lungtang, maw taw. Tua Zekhei i lungtang pen Pasian in ah a deih ngiat. Maw, ama hauhna lungtangte a deih hi lo. Maw, ama i tuntomte lungtangte a deih hi lo. Jesu tawh, amah tawh a kimu nuam ngiat lungtang a deihna hi gige hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntakna sungah Jesu tawh a kimu nai lo i om leh Jesu tawh kimuh theih nading lungtang pen i lungsim sungah koih ngiat ding hi hang, hon ngiat ding hi hang. Halleluiah. Jesu tawh kimu nuam in ah a om takte bangci, mihonte pai neine ci ni maw. Mihonte pai neine, tua khit tak ciangin ah, tua lampi ah, a lampi lian a tun tak ciang bang ciam cih leh, a tungah en leh kua mai ta, Zekhe na mai ve. Tua Zekhe na om takte bangci, a lian 5-na ah bang ciam cih leh, hong tuaksuk mengmeng ci hi. Jesu tawh kimu ciangah lungdamna thu ama sungah la om, Jesu sungah la aman la hua na mu tai ciangah, a zon pen mu tai ciangah hong tuaksuk o hi mawk ahi ve. Tuni-in ah Jesu a na muh a, na zon a, na muh nop leh tua Jesu paina lampi pian khat mah i tot kul ahi ve. Pasian thugenna lampi pian khat mah i ton kul ahi ve. Pasian phatna i deih leh, Pasian phatnopna i deih leh, Pasian phatnopna lampi pian mah i pai kul ahi ve. Maw, i nuntakna pen tua dan lampi pian khat mah, a zawi khat mah tawh kituak lehang, a kimu thei bek hi-in ah, a zawi lopi i tuat ciangah en bang hang mu thei ding? I lunggulh khat mu ngei lo ding mah tawh. I sumpi, i sum pen, i sumbung pen, ko bang ka ko lo hum, nusia mun mahmah kai lo maw, tu tungah maw. Nusia mun mahmah kai ciangah zong deih lai veve ciah hua, nambat 37 tuangah a tuang hi teh, hi tengah lantit a tuang maw kei teh amah, na paisuak den gei sungah na om hi teh, om ding hi teh cia, thei pate, lamen lai cia, i vai le na om takpi mah tawh. A tua tungseh khawn hi napi-in ah, ka kawl uh khu, ka sumbung uh, cipong hi-in ah, a tungseh khawn lai lopi ah va zong kei mawk leng i mu dia, mu het lo ding mah tawh. Jesu tawh i kituah nop le zong tua Jesu kammal kigenna, gupkhiatna thu kigenna, Pasian i phat zong Pasian phat nading munte ah tuate ei na paikhol hithiat pong lehang, i kimuh nop mipa tua Jesu tawh a kimu dingte hi hang. Halleluiah. Lamdang peuhmah tawn in ah i nuntak hangin ah kimu thei lo ding a, Jesu lampi a totna mah tawh i ton a i kalsuan leh Pasian in amah tawh a kituak dingin ah hong koih ding a, tua ni tak ciang ei pen bangci, Jesu tawh i kimuh takteh ei pen a piangthak a gupkhiatna thu ngah a bangci dia a tomvat in ci pak leng maw. Tua ciang bangci hih tengah en suk kik lehang, Zekhe hong kum meng in, nang in ah, maw tawh, nang in ah bangci dia, kong tung ding hi, mataw, nang in ah kong tung ding hi, ci lian ahi ve. A manlang theithei in ah hong kum in, nang in ah kong tung ding hi, ci mawk ahi ve. Tua hi ciangah Jesu tawh kimuh theih nading a lampi ah amah om tak ciang Jesu tawh bangci kimu ta, Jesu in zong mu ta, amah zong mu ta. Tua hi ciang bangci, Jesu in ah, Zakhe aw, nang kiangah nang kong tung ding hi. Tuni in ah i lungsim kongkhakte hong in ah, Topa Jesu aw, nang ka lungsim sungah hong tenden, hong i cih nak a, i sap nak leh amah i lungsim sungah hong tenden ding hi. Halleluiah. I lungsim sungah hong tenden hi takteh, Jesu i sap khit takteh ei pen i nuntakna sungah Pasian a um, Jesu um taktakte hi hang a, tua i upna pen i nuntakna sungah bang hong ci ding hiam cih takteh, tua Jesu i kimuh khit takteh i nuntakna pen kilamdang ngiat ding e maw? I pianthak khit teh i nuntakna pen kilamdang ngiat ding e. A kilamdang lo nuntakna om le bel maw, hih nu hih pa pen piangthak nai lo lo hi cih pen, en bel uh bangci ding a, i gen theihna om tuan kei sa, ei muhna pongah mataw, ei muhna pongah zong kikhinkhai thei pongah mataw. Aw, hih nu pa pen piangthak lo hi tam maw, a bang hi tam maw hong ci. A piangthak ing a ci piante nangawn pen a nuntakna pen pongte ti piah lo cia, hih nangawn pen bang khat veivei ciang piangthak lo hinteh, gupkhiatna thu sang nai lo cia i cih nop hun om ahi ve. Ahi hang ei cih khuan om tam maw ci bel thei kha ing maw. Ahi zong bangci hih lai munah en suk pak ni. Tua bang nuntakna sungah i kalsuan theih nadingin bangci ciangah ei Jesu tawh kimu ding hiam cih tak ciangin ah, en suk pak le hang. Dena ka i genna hi maw. Hih Jesu tawh i kimuh theih nadingin ah Roma lian 10 a neu 17 ah bangci, zakna, bil tawh zakna maw, zungci chin di, cianna chin phi di, cianna chin lukput kua phian phi di ci hi ve. Tua hi cianga i zakna om kei zong i up nading om thei lo cianga hih gupkhiatna thu ahi Jesu tawh i kimuh nop leh tua i zakna thu in thung thei, thung bangci dia, bangci ding a, thung bawl mahmah ding hi maw taw, i zakna in ah. Tua i zakna om kei leh lai thei lo cia maw. Tua zakna i neih khit takteh i nuntakna sungah i kikhel theih nadingin ah tua Jesu pen ei sungah i tum theih nadingin ah bangci, ei i nuntakna sungah ki-en pha ding ve maw taw. Aw, kei pen mimawh mikhial hi ngei maw. Kei tangin ah a sisan manpha luangin ah tawntung hell ka tun nading kim lai hong gumkhia dingin ah tua Jesu pen hih leitungah gentheih haksatnate thuakin ah hong kumsukin ah Kalvari mual tungah si-in kivui-in thokik hi cih tua Jesu a luangkhia sisan manpha tawh ka nuntakna sungah ka mawhna ka khelhna teng hong maisak ei ci-a Jesu kiangah zuana Topa tawh i kiho tak ciangin ah, aw Topa, ka nuntakna sungah a beisa hun khempeuhte nangmah tawh kilawm lohna a tuamtuamte om ei. Ahi zongin ah tuni-in ah nangmah aw ka zak tak ciangin ah ka mawhna ka khelhna teng kisik kikin na sisan manpha tawh hong tankhia cin. Aw, tuni-in ah hong sam ing ei ci-a Jesu i sap ni, i sap ni i lungtangah i khawpheih ni ciang, i khawpheih nai in ah tua pen Jesu a pen a sang i pang hanga tua pen Jesu tawh a kimute hi hang. Halleluiah. Tua Jesu tawh a kimu den dingin ah Pasian in ah i nuntaknate lamawngpi den tawntung ta hen. Tua Jesu tawh a kimuh theih nadingin bangci, i nuntakna mahmah zong Johan masa lian 1 a neu 9 sungah i mawhnate pulak ngiat ding ci mawk ahi ve. I khelhnate pulak ngiat ding ci ahi ve maw. Mawhna cite saupi tak en to ni ci le hang, aw, Adam pana mawhnate kipan maw, a tuamtuamte mawte, tua teng khempeuh pulak khia ding ci ahi ve. Tua ciah bangci, tua aman pulak khia le hang bangci, hong letkhan in ah hong siangsak ci ngiat ahi ve. Tua ciah Johan a lian 1 a neu 12na sungah tua Jesu pen bangci, a um mi khempeuh tapa za ngah hi ci ahi ve. Tua tapa za i ngah theih nading i nuntakna sungah ei nuntakna khat zong ki-en ve nin maw. Aw, kei pen Jesu a sang nai lo ka hi a, mawh nei mi ka hih leh ka mawh ka khelhnate hong maisak dingin ah hong gumkhia ding hong pai hi vo ve cih pen i lungsim sungah thei a, tua gupkhiatna thu i san theih nadingin ah i lungsimte kongkhakte hong in ah, i mawhnate i khelhnate pen bangci pulak dingin ah Jesu kiangah zuan le hang Jesu in ah hong sang ngiat ding hi. Tapa za hong pia ngiat ding hi. Aw, biak tham lo in ah, a muaisa a muaikhan in ah hong koih ding a, ei pen Pasian i tate cihna maw, khamuanna hong nei theisak hi cih pen tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua teng khempeuh pen bang hanga en ngah hiam cih tak ciangin ah, Efesa lian 2 neu 8 sungah ei hanciamna hi ve lo, Pasian in hong hehpihna tawh a ngah hi ve maw. Ei Pasian hehpihna tawh a ngah i cianga tua pen ei kisak theih nading om vet lo. Topa hehpihna tawh i ngah i sah tua gupkhiatna thu pen tuni-in ah a sang tek ding le a sang khinsaten zong bangci nuntak lai ding cih thu om lai ve maw. A kikhawl pah hi dek lo. Jesu Honpa Gumpa i san khitte zong bangci a kikhawl tuan hi lo. Aw, i nuntakna sungah dena Sia Ben in hong gen thu le la teng maw tawh i nuntakna sungah guang ding ah ei Pasian in bang nilan tawh hong zang nuam hiam? Bangci dan hong zang nuam hiam? Pasian nasem ngiat ding hong zang nuam hiam? Pasian nasemte huh ding hong zang nuam hiam? Ama minthan in ah khat teitei tawh hong nungtasak ahi ve. I nuntakna maw, ei pen a pum nuntak hi zenzen lo. Hong bawlsa a tate ama minthan nading, ama vangliat nading. Veina neiten khamangthang, veina neiten khamangthang a veina a genna tawh Pasian gam tung a tun theih nading. Tua khamangthang a veite amau sum tawh a pai zawh kei le sum le pai tawh a huh thei ding, thungetna tawh huh thei ding. A dawldawl a Pasian in i tavuan tek hong piak, leitung bei dongah i tavuan tek hong piak. Tua pen i sep dih lai ve. Halleluiah. Kei piangthak khin ing, kei tapidaw khin ing cih peuhmah om thei lo ding. I nuntakna sungah, aw, Pasian in kei bang lai-ah hong koih hiam? Maw tawh, bang lai hong koih hiam? Tua thei ngiat a, ei tavuan tek tawh en i hih bang na citaktak zong kisam veve maw tawh guai. I sep khat bek pen citaktak a i sep ding zong kisam veve. Tua ciah bangci, Topa Jesu in ah, Zekhe aw, hong kumsukin nang tawh inn ah ka omkhawm ding cihte a nuntakna kikhel ta hi maw. Tua ciangah Jesu i sapkhiat takteh i nuntakna kikhel. Nidang a i paina, i painopna a tuamtuam, Satan in nasepna tawh i painopna teng bangci, i lungsim sung bangci, painopnopna lungsim hong neisak maw. Mi tawh kitotna lungsim khong pen kitot nop lohna lungsim neisak. A kitot, a lungsim la om veve a hong neisak. I lungsim pen hei ahi ve. Tua Kha Siangtho tawh a nungta hi ta. Tua hun ciah Jesu hi nawn lo cianga ama Kha Siangtho i sung hong teng den ta hi ciah, tua Kha Siangtho i lampi pen hong hilh ngiat. Tua hi cianga tapidaw nuntakna sungah, aw, nu le pa zahtak nading cih khong gengen kul lo, Kha Siangtho nang sem. Aw, ka siate ka zahtak ding mawk ve. Ka nuntak nading, ka sep ding, ka lai ding, ka sep ding khempeuh hih sungah Pasian nang sem a cia lampi ma nang tawnsak hi ve aw. Tua lampi ma na na tot ngeingei le lah maw, lampi ma na na tot ngeingei le lah, innkuan lungkham luanna om lo hi pah le lai maw. Ta tapate, tanute tawh bangci dia a lungkham luanna om lo le bang hang? Khamuanna nu le pan zong hong neihsak hi mawk ta hi. Bang hang? No Pasian tate na hih ciang uh a, Kha Siangtho tawh nungta ta na hih ciang uh a. Kha Siangtho tawh nungta lo na hih le bel, aw, ka tapa koici tam maw, ka tapa koici tam maw, a tuntun na maw, na mi tawh kitawng tam maw, mi tawh kilai tam maw, ci vive de. Tua hi ciangah hih a nuntakna kikhel, Zekhe i nuntakna kikhel tak bangci, Topa Jesu aw, bangci ai ta, hih mite i na sumte ka la nawn kei ding hi ci. Ka lak lai le bangci ai ta, a za li-in ah ka loh kik hi ci. Jesu tawh kimuhte a lungsim kikhel, nuntakna thak. Jesu tawh kimu ci pongmawk in i lungsim kikhel kei lo, nuntakna thak nei kei lo pen a mawng i mu i zuau hi ve. Pasian minthan nadinga nungta ngiat lo suak hi ciam aw. Tua hi ciah bangci, a luinate kikhel a, a thak piang hi ci ven. Leitungah tapidawte maw, ka piangthak hi ci-a nuntakna tawh a nungta nuam vive hi napi in ah, i lungsim taktak kikhel lo. Tua pen ei a ne chet khat ahi guai. Aw, kisittel ngiat dih hiang. A piangthak tak, Jesu tawh kimu taktak ka hih leh, ka sep ngei ahi Pasian deih loh Satan i nasepnate pen ken hemkhia ning, tua pan paikhia ning i cih ngiat kul ahi ve. Pasian minthan nading ka nuntakna hi ning. A Pasian mui khang e. Leitungah zong ka nu ka pa lungdam nading hi ning e. Pawlpi nasepna, pawlpi lungdam nading hi ning e i cihte nangawn pen Pasian minthan nading hi ta hi ve. a banbana Pasian in ah hong lampi tawntung ding ahi ve. Kha Siangtho gah, maw taw. Tua ciangin ah Kha Siangtho bangci dia gift. Tua teng tawh ei a kalsuansuan ding ve. I pianthakna first step pen bangci, a luinate kikhelsak ding hi. Piangthak khin ing, Jesu tawh kimu khin ing ci napi in ah, a tua, a sumdonte, a zalite, lala mawk leh hi thei lo hi bang ci, aman kamciam khat nei hi maw taw. Jesu tawh a kimuh tak ciangin ah kamciam khat nei hi. Ka lak ding zah, ka lak khak leh, a zali in lo ning ci. La nawn kei ning cihna hi ve. Halleluiah. Mawhna sungah paipai nawn kei ning i cih ngam leh, i nuntakna pen a siangtho hi. Khat vei ciang bel i taksa bel bangci ding hia, hong paikan khat om thei ve maw. Tua ciang zong ei pen tadih tha suan hi hiam e. I sunga Kha Siangtho in ah a deih kei leh, a tawnkan leh, kei hih lamah ka pai kul kei ei. Maw taw. Kei hih lamah ka pai kul kei ei. Hih buan lakah, maw, hih Satan kha gilo nasepna sungah ka pai kul cih pen lungsim takpi tawh i kalsuanna, Pasian minthan nading mah, ama nasepna sungah ama minthan in mah kalsuan ni lehang, Pasian in hong zonna, Jesu hangin ah hong sihna pen tambu a tha mahmahte hi ding hi hang cih pen tuni-in ah a kihanthawn nuam hi hang. Tua ciang bangci, amah bek tham lo mah ci, hong kumsuk in ci, bangci ciah tua khit tak ciang amah kikhel ci ni. Tua kikhel takte na ka gen ahi hi. Nidang a sep ngei teng, Pasian deih lohna teng, a man thei ta, sem nawn keng ing Topa, ci hi mawk ahi ve. Tuni-in ah kei piangthak ing, Jesu tawh kimu ing i cih leh, i nuntakna pen phiusen dawn le lungta hi ding hi hang. Pasian deihna tawh a kalsuante hi ding hi hang. Ci takte mi nong sim mawk kei leh, bangci deuh hua cite pen bel thu khat ci ni maw. A hiang nilan khat tawh phisian theihna Pasian Kha Siangtho hong pia veve ve. Tua ciah bangci, a lian 10na en suk pak leng ci leng maw. 8na, အကျွန်ုပ် ယူမိလျှင် လေးစားပြန်ပေးပါမည်ဟု ဘုရားသခင်အား လျှောက်တော်မူ၏။ A nuntakna kikhel ta, Jesu tawh kimu ta. Tuni-in ah ei zong Jesu tawh mankan taka a kimu i hih leh, i kikhel ding tampi tak om ding hi. I kikhel zawh nai kei leh, i kimuh dan zong man lo mai ding hi. Tua hi ciangin ama nuntakna sungah Jesu tawh kimuh teh, a sep ngei teng, Pasian deih lo a sep ngei teng, ni khat ni ciangin ah, Topa, sem nawn kei ning ei ci. A thaka nungta hi ta hi ve. Piangthak ci mai ni maw taw. Nungta hi ta hi ve. Tua ciah bangci, ama nuntakna sungah Pasian tawh omkhawm, Pasian tawh tonkhawm bek tham lo bangci, ama i 9na en ni ci leng, ယေရှုကလည်း ဤသူသည် အာဗြဟံသားဖြစ်သည်နှင့်အလျောက် ယနေ့ပင် ကယ်တင်တော်မူခြင်း ကျေးဇူးတော် သူ့အိမ်ပေါ်မှာ သက်ရောက်လေ၏ci mawk hi. Tua Jesu tawh a kimuh tak ciah ama inn sungah tua gupkhiatna thu tung ta hi. Halleluiah. Tua gupkhiatna thu a tung thei ding na bangci, ei zong tua Jesu paina lam khat bel i theih kul ahi ve. Piangthak nai lo hi leh tua piangthak nading lampi koi om hiam? I pianthak khit teh zong tua piangthakte nuntakna bangci om hiam cih khat bel i nuntakna sungah tua bang hi leh pen leitungah zong kitotna zong kiselna zong tam lo khol kei inteh ci mai veng aw. A bei maw? A hiang leitung tawh nungta ci tua bel gen siang ngam thei khang in maw? Tua leh bangci, သူတို့အိမ်ပေါ်မှာ သက်ရောက်လေ၏။ Tua hi ciang bangci, Topa Jesu in ah, လူသားသည် ပျောက်သောသူတို့ကို ရှာ၍ကယ်တင်အံ့သောငှာ ကြွလာ၏ ci. Tuni-in ah hih Zekhe nuntakna sungah a gennop a poipi pen hih mun hi ta hi. Maw? Mihing Tapa in ah a mangthang, hih cin pak leng, mihing Tapa in ah a mangthang khate gum ding zong ding hong pai hi. Halleluiah. Tuni-in ah ei a mangthang i kha lai hiam? A mangthang i hih kei leh zong a mangthang khate gum dinga ei tanga hong si Jesu hangin ah ei zong khat veivei ciang ah Pasian thu gupna thu tawh, gupna thu gen a, huisa khawng hawm a, teci pang a, Sunday school nasepna tawh hih Daniel Ministry sunga om, a piangthak nai lo, i Sunday school pan piangthak nai lote Topa sungah i tun theih nading ah bangci ding hiam cih leh, aman Pasian in ah Jesu tungtawn in ah eite hong sawlna hi gige hi. Halleluiah. Tua hi manin ah bangci, လူသားသည် ပျောက်သောသူတို့ကို ရှာတွေ့ ကယ်တင်ခြင်းငှာ ကြွလာသည်။ A gumkhia, a honkhia dinga hong pai Jesu tawh i kimuh khit takteh, ei mahmah zong tua a kimu nai lo mite bangci theihsiat ding, bangci amau tawh a kimuh theihna ding en bangci theihsiat ding cih pen ngaihsun kikkik le hang. Tuni-in ah hih lai muna om a, Pasian i khuavak i tanna, a i theihzah sungah gupkhiatna thu i genna, santhuk nasepna sungah Pasian adingah i kipiakkhiatna, kim le pam ah i theihzah i sepnate zong Pasian ading tawh, mataw, i kitheihsiatna ahih manin ah, Pasian in ah ei a piangthaksate Pasian in ah a i ci om mawk ding hong deih lo hang a, a mangthang khate a gupkhiat theihna dingin ah eimah hong zang tawntung ding a, tua hong zat khit tak ciangin ah Pasian minthang bek tham lo in ah ama gam le a diknate hong zai semsem bek tham lo dingin ah, tuni-in ah a kimu nai lote in zong Jesu bangci leng mu thei ding cih eima lam panin zong muh theih nading nilante ngaihsun in ah, kei piangthak nai kei bawng i cih khak zenzen lo, i pianthak theih nading in ah gupkhiatna thu gen theite zong in ah, tuate tungah lunggulh takin omin, a piangthaksa a nuntakna tawh a om ei a dang teng khempeuh zong i nuntaknate khikhelin Pasian minthan nading le khamangthang vei-a kalsuan a, aw, Topa kiangah bangzah ciang beek en i tutzawh mateng ci-a i lungsim i target-te ah, a hong mian mateng sem ciat ni ci-in ah tua teng hong hanthawn ning. A telsiam ding le a sangsiam dingin ah Topa in thupha hong pia ciat ta hen.